Nii, tere hommikust kõigile siit päikeselisest Narva linnast. Täna on e-hääletuse teine päev, Riigikogu valimise 2019. Ja eile küsisin mul paljud tuttavad, et mis värk selle e-hääletusega on, et on see turvaline, et kas peaks siis e-hääletama või siis eelistame ikkagi paberisedelil hääletamist ja mida ma annan oma hääle jaoskonnas. Ja sellepärast ma otsusin, et ma teen sellise video, kus ma proovin siis anda selle hääle nii, et ma teeksin omalt poolt kõik, et minu häälega läheks hästi. Nii esiteks mul on siin selline asi nagu Linux, Ubuntu Linux. Miks oluline on? On see, et hea on kasutada hääletamiseks arvutid, mis on enne kasutamata. Opsüsteemi, mis on enne kasutamata. Ja ma panen selle Linuxi siin käima. Ja noh, kui arvuti on enne kasutamata või opsüsteem enne kasutamata, siis tähendab seda, et see ei saa olla mingit paha vara, mis hakkab minu eest mingisugused asju tegema ja minu hääletusrakendusega mägedama. Seda ei tasu kuulata, sellest, et tegelikult on sul õigus kutsuda politsei sellises olukorras, sest politsei peab tagama selle hääletamise privaatsuse. Ja kui kodus ütleb keegi, et ei, ma ei saa lasta, siis politsei 112 või 110 kutsute politsei, kui teie hääletamise privaatsust ei tahate teile kodus lubada. Ja okei, okay. Teine on siis privaatsus. Meil oli president Ilvese nimeline. Tema oli see asi, et tema ütles, et privaatsus on üle hinnatus, et ei pea kartma suurt venda, karki parem väikest tõde. Aga ometi, mis ta tegi, tema kleepis oma arvuti selle veebi kaamera kinni. Ilmselt privaatsuse pärast. Arvan, et selleks, et praegu mina tunnesin ennast siin privaatselt hääletamise mõttes, teen selle sama mõnus, mis kleepäke kott. See on toredak leepäke ligast hägapenidelt. Võtan see toredak leepäke ja kleepin selle oma veebi kaamera kinni. Siis ma saan anda oma hääle privaatselt. Aitäh, Ilves! Nii, järgmiseks on mul vaja nüüd sinu Ubuntu, läks tööle. Juhu, meil on lõpus kontrollisummad. Nii. Kuule, neljal pidi see versiooni kontroll summa. Kuule, aga okei, ma see kopeerida ei saagi. Okei. Kontrolli summa CBE3. Nii, vaatame. Linuxi vali rakendus. Mis on siis meil? SH256 kontroll summa. SHA. Siis 6 sum RK kontrol summa CB59D78 CB59D78D677C5 ja nii edasi ja siis lõpeb meil 136C136. Kuule, see kontrolli summa klapib täiega. Mul on õige valijarakendus. Nii, nüüd ma võin selle valijarakendus käima panna ja teha oma valiku, ma loodan, et ma võin. No nii. Oleme siis kinni, proovime uuesti lihtsalt. Kas see videokaardi lugeme pildi panna äkki hoopis? Huvitav videokaart on pildita. See on väga oma lugu veel, miks ta siukene on. Nii, videokaart. Ahaa, oligi asja, ta ei öelnud mulle midagi, kui ma kinni sisestama. Niimoodi, minu PIN kood on, jah, nii. Nüüd kõik näete seda, jah. Teeme nii, et ei näe. Minu PIN kood.
okei. Märt Põder, isiku kood. Väga hea, olete juba hääletanud. No, aga proovi uuesti. Kelle valite Riigikokku? Tartu linn. Kes meil siin valida on siis? Kuna ma ise kandideerin erakonnas Eestimaa Rohelised, siis ma loomulikult valin oma kolleegi, sest et noh, nii peab tegema. Tartus on väga tore inimene nimega Raul Kübars, et keda soovitama valida. Nii, valin. Kas ma saan valida? Klõpsake soovitud valikul. Raul Kübarsepp. Nii. Niimoodi ilmus siia Raul Kübarsepp, erakonna Eestimaa Rohelised, teda ma valin. Sest ta kandideerib Piraadipartei infoühiskonna programmiga, mis on Eestimaa Roheliste programmi viimane pealik, mis joonib alla roheliste programmi. Sest et, noh, et teatavasti infoühiskond ja internet, et see on ka ekosüsteem, mida tuleb samamoodi hea peremehelikult hallata nagu loodust. Ja seda ei ole Eestis mitte tehtud. Ja sellepärast mulle meeldib valida Raul Kübarsepp, sest tema toetub, et seda tehtaks. Nii, Raul Kübarsepp. Ma mõtlen, milles ma valesti. Siin ei ole intuitiivsed need valikud, värvid. Mis see siis peab olema nüüd? Hele peab olema. Ei pea, tume peab olema. Kasutaja liidese disain on õudne. Okei, Raul Kübarsepp, Eestimaa Rohelised, vali. Nii, väga hea, minu valik on Raul Kübarsepp. Peab olema hele, hääletan. Või pidi olema tume? Või olema tume? Valin, tume, hääletan. PIN kahte küsitakse. Ma seda teile ka ei näita. Siis nagu... Null. Niimoodi, nüüd ma saan oma hääle lõpus vist ära anda. Või valesti läks. Okei, ühenes loomise seeremeriga. Oodake. Jehei! Teie tehtud valiket sarvesse. Soovivõrral saate häält muuta uuesti elektrooniliselt hääletades või hääletades valimiskaoskonnas 21. kuni 27. veebruaril valimispäeval 3. märtsil on paber sellega ümber hääletada ei saa. See on väga oluline muuses. Ma olen nagu kogu aeg valimiskomisjoni öelnud, et kulge, kirjutage see suurelt igale poole, et ei saa paber sellega üle hääletada nende tavaliste valimistel. See on nõmeti sõna, aga noh, selles mõttes, et seda ei ole enne kirjas inimesed, et see tekstis selle vastu. Ma arvasin, et see on ju nii loomulik, et saa. Selline on ka pikk lugu muidu. Aga nii, teie tehtu valikult arvesse. Nii, nüüd ma tahtan oma seda valikult kontrollida ka. Ja ma teen print screeni ka veel siit, et mul oleks see QR kood salestatud. See on minu kriptogramm, ei, see on vist viideliselt sees või. See on sellest, et ma ei mäletagi, noh, pärast vaatama sellest. Print screen. Nii. Ja nüüd on mul lõpuks võimalik võtta see telefon. Siia on mul paigaldatud see e-hääletuse kontrollrakendus. Ma ei hakka teile seletama, kuidas see käib tavaliselt sellest tarkvara keskusest. Hääle kontrollisest suunatke nüüd seadma kaamera arvutekraanil kuvatavale QR koodil edasi. Juhu, midagi juhtus. Laen. Teie QR-koodile vastav hääl on talletatud valimiste serveris. Aha, väga hea. Hääle allkirjastaja, Põder Märt, isiku kood, kuva minu valik. Näitabki mulle mingid valikud siin. Rakendus suletatakse 30 sekundi pärast. Näe, minu valik riigu Raul Kübarsepp. Nii, need on nagu hääl antud. Kõik tundub korrektne. Mina tegin nüüd põhimõtteliselt, mis ma tegin. Ma tegin seda, et ma kõigepealt panin arvutisse Linuxi, võtsin laadisin alla, panin mälupulgale, panin arvutisse Linuxi puhas Linux, nullist, rikkumata. Kõige turvalisem selle peal jooksevad ka serverid. Linuxisse ma laadisin oma telefoni netist, mitte suvalise ruuteriga, suvalist internetist, vaid oma telefoni netist igaks juhuks antud juhul. Laadisin ID-kaardi tarkvara ja laadisin sinna selle valirakenduse.
siis kontrollisin ma valirakenduse digitaalse sõrmejälge, mis klappis valirakendusega, mis oli seal valimisteenistuse läheküljel. Siis vahepeal paigaldasin ma ID-tarkvara ja usaldasin seda, et ID-tarkvara tuleb ID-kaardi sellest, mis on siis sertifitseerimiskeskuse serverist, tuleb korrektne tarkvara, sest Linuxis on see sisse ehitatud see kontrollimine ja see on muuses päris okei süsteem. Ainuke asi, et kuna see on seal sertifitseerimiskeskuse serveris, siis oleks tegelikult parem, kui see ID-tarkvara oleks olemas Ubuntu enda serveris. Sest siis saaks selle otse ja siis kontrolliks selle üle mitte ainult sertifitseerimiskeskus, kui kontrolliks selle üle ka Ubuntu väga kogenud tarkvara arendajate kogukond. Ja selleks nagu, ma ei saa aru, miks Eestis seda teinud ei ole. Me oleme juba 2010. aastast püüdnud veenda ID-kaardi tarkvara nagu arendajaid siis riigi pool, et pange Linuxisse ID-tarkvara vaikimisi sisse. Siis on inimeste palju lihtsam selle sama teha, mida ma praegu tegin. Aga ei, nad ei kuula. Noh, ma arvan, et see on nagu, jah. Võib-olla olen enne otsustada, aga kuskil keegi ei saa aru, et see on väga oluline ja vajalik infoühiskonna mõttes. Nii, mis ma veel tegin siis? Ja su panin... ma kontrollisin, et Tarvi Martens oli alla kirjutanud. Tere, Tarvi. Ja siis lõpuks ma panin käima valija rakenduse, läksin, valisin oma kandidaadi. Kõigepealt sisestin oma PIN-koodi, siis valisin kandidaadi. Andsin teile hääl ära, sest siin PIN 2 koodi, siis saadeti minu kriptogramm serverisse ja ühtlasi anti mulle QR kood, kus on kirjas, mis on kirjas oli? Okei, igal juhul sain selle QR koodi, sellega ma sain kontrollida, kas minu hääl jõudis serverisse. Ja ma kontrollisin siis oma telefoni kaudu, mis peaks olema eraldi kanal. Antud juhulda väga eraldi polnud, sest ma osutasin telefoni netti. Aga noh, võib uskuda, et see on enam okei. Ja mis siis sellega veel on? Ühesõnaga, ma siis sain teada, et minu hääl jõudis serverisse sellise kui nagu on. Nüüd võib küsida, et kas see kontrollrakendus, kas see on adekvaatne, kas seda saab manipuleerida. Jah, seda saab samamoodi manipuleerida, nagu saab seda teha, et saata mulle teise valirakenduse. Põhimõtteliselt, kui kellegi on kellegi kontrolli all on minu interneti ühendus, ehk siis keegi minu ruuteris istuta midagi või näiteks ütleme, ma olen kohvikus või on, ma ei tea, minu korteri ühistu, kus on üks internet, siis see, kes seda interneti kontrollib, sellel on võimalik soputada mulle minu hääletusrakendusse mida tahes. Ja natuke keerulisem on siis nüüd see, et kuidas manipuleerida seda telefoni häälekontrolli. Nii siis, mis ma kokkuvõtteks öelda oskan, et kui teil on see Thomas Henriku nimeline kleepekas, mida panna siia kaamera peale. Kui teil on samasugune kleepekas, millega kleepide kokku oma kahtlused või murenev usaldus e-hääletuse suhtes, siis minge e-hääletama. Kui te selle kleepeka pole, minge jaoskonda. Mina isiklikult ei tea, mul seda kleepekat päriselt ei ole. Mina näen e-hääletamist, tõenäoliselt e-häälte lugemist jälgima. Vaadate, kas selle muudatused, mis on pärast minu viimast aktsiooni sisse viidud, kas need on korralikult sisse viidud, kas otsast lõpuni kontrollitavuse printsiip on Eesti e-hääletuse juures nüüd tagatud või on otsad ikkagi kuskilt lahti. Ja meil on ka rahvusvahelised vaatlejad, kes selle sama asja siis selle silma peal hoiavad. Et loodetavasti saame teada, kuidas meie e-hääletusega tegelikult seis on. Nägemist. Muide, mina kandideerin Narvas. Narvas ja Ida-Virumaal. Kui tahate, et Riigikogu võtaks e-hääletuse korralikult arutuse alla ja otsustaks, kuidas sellega täpselt edasi minna, mida saab parandada ja kuidas teha nii, et see oleks sama hea ja äge kui Šveitsi oma, siis valige mind Riigikokku. Kandidaat number 428 Ida-Virumaal.
kui te muidugi saate Ida-Virumaal hääletada .